En esta temporada de lluvias no olviden revisar las llantas, los frenos, las luces, los limpiaparabrisas y con esto pues tener la certeza de que no vamos a tener problemas de visibilidad mientras nos dirigimos de un lugar a otro. Con todo esto aseguramos que nuestro vehículo está en las mejores condiciones. Prevenir accidentes es tarea de todos. Lo más importante es respetar los límites de velocidad, ya que el frenado y las llantas no responden de la misma manera ante una superficie mojada que como lo harían en una superficie seca. Mantener la distancia entre un vehículo y otro, pues podemos tener un choque por alcance. La otra recomendación es estar muy pendiente de los peatones, los ciclistas, porque a veces con la lluvia no podemos apreciar bien a los demás usuarios de las vías.